Bonswar, progranm News Extra pour sa semenn. Dan progranm ozordi, CEPS i koz lo de eleksyon ki zot in organize e Departman Lanplwa i met a laporte piblik en aktivite kot bann dimoun i kapab vwar kwa ki anmennen lo kote teknolozi. Nou komans avek Departman Lanplwa. Transform prodiktivite an servan teknolozi i tenm ki Departman Lanplwa in swazir pour komemor Lasemenn Prodiktivite dan Landrwa Travay. Sa legzibisyon se pour vwar progre ki bann lorganizasyon in fer an servan teknolozi. Sa i kot plis servis i ganny donnen pli vitman e ou osi ganny akse avek bann lenformasyon ki bann departman ou lorganizasyon i annan. Toulezan nou donn en theme lo prodiktivite e for the longest time nou bann theme in toultan around behavior, latitid, mantalite, nou konportman dan louvraz e ki nou devret fer. So, toulezan nou travay lo la e nou krwar pour dir nou'n ase koz lo la. E dimoun by now i bezwen konnen pour dir sa bann keksoz i normal pour nou fer dan louvraz. Nou devret annan en ethics, ki mannyer nou met sa dan louvraz i vreman enportan e nou devret abide to the ethics. So nou Departman Lanplwa nou'n al pli an avans ki sa e nou'n feel pour dir la i the time prezan pour nou anmenn li dan en theme ki vreman avanse. E se sa ki nou'n servi sa theme, teknolozi avanse pour kree prodiktivite. E ki sa i vedir? Letan nou pe regard nou legzibisyon, par egzanp, ozordi, nou'n demann tou bann dimoun ki'n partisipe pour vin avek bann keksoz, bann inovasyon ki zot annan, ki demontre pour dir zot organization in avanse. E pour li avanse, in bezwen avanse avek en form teknolozi. Gouvernman an zeneral i pe demann nou pour fer sa, i pe demann nou pour be innovative, anmenn bann tools, anmenn bann sistenm, anmenn bann techniques ki kapab fer prodiktivite vin pli byen dan louvraz. E therefore, si prodiktivite i byen dan louvraz e i annan bokou e i pe arive, i pou anmenn efficiency, parey nou dir, efikasite, be i pou anmenn, i pou redwir lo letan ki bann, tou travayer i pran pour fer keksoz, bann keksoz ki repete, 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 bann files ki kontinyen zis marse, marse, marse. E tou sa la i pou dan en sistenm teknolozi. E nou vwar dan legzibisyon ozordi pour dir Sesel i byen avanse. Get sa bann exhibitionist ki'n vini ozordi, bann keksoz ki zot annan pe showcase. Nou tou la, nou manke nou pa ti konnen, nou pa ti asire. Prezan ou dir, be sa ti annan, sa ti annan, sa ti annan. So, ozordi, i en fason pour nou showcase kote si bann inovasyon in arive e bann sistenm i nouvo, bann tools i nouvo, nou annan bann apps ki nouvo. Alor, i pe anmenn nou dan semen prodiktivite de fason pli byen efikas. So, Departman Lanplwa in war pour dir i neseser pour nou al dan sa laliny. E nou war i annan bokou lentere, akoz tou dimoun i le vwar, be ki pe arive dan tel organizasyon. Kekfwa mwan osi mon kapab rod sa software, mwan osi mon kapab fer sa. E alor nou pe share sa platform pour tou dimoun war ki pe arive, ki efikas dan Sesel right now, e pour donn lide leres pour nou kapab move ansanm. Ou satisfe en pe avek turnout bann dimoun ki'n vini, lakonpannyen ki'n vini? Bann dimoun ki'n vini, sirtou pour showcase legzibisyon, in sirpas nou lekspektasyon. Akoz ti annan bokou plis, nou napa plas, nou pa'n kapab pran plis, be i zis montre ou sa lentere. I montre ou osi en kiltir ki'n sanze dan Sesel. Akoz tou sa bann dimoun ki la pe showcase, napa papye pour nou ekrir, napa keksoz pour nou ekrir. Tou keksoz i live, tou keksoz i osi real time. So si en dimoun i le apply en keksoz, i le apply en license, eventyelman, mon pran mon minister, i le apply en GOP, i le apply whatever it is, en paspor, tou sa bann keksoz i real time e i fer, e i pe montre nou pour dir, i pa pou espere 2 semenn, i pa pou espere 3 semenn. Dan en zour byen real time la, i kapab pas lenformasyon. E nou vwar dimoun i annan lentere. Sa ki enportan. It's the quality of people ki pe vini e ki lentere zot pe anmennen pour vin war sa legzibisyon. Parey ou'n dir pli boner, i annan bokou keksoz ki nou pe war la, bann landrwa pe montre nou, ki nou pa ti konnen i egziste. Ou santi petet i mank en pe vizibilite, en pe, par bann landrwa, petet osi pour promot zot lekor, pour montre dimoun vreman kwa ki zot pe ofer. Definitely, enn bann keksoz ki mon pe dir anmezir mon pe ale, akoz nou tou ki la pe dir, be nou pa ti konn sa, nou pa ti konn sa, ti annan sa. Mon pe promot sa, mon pe dir, i bon ki zot fer awareness, i bon ki zot fer sensitization, i bon ki zot al lo medya, oubyen fer bann productions, 15 minit, 20 minit, so that dimoun i konpran, i gannyen, i ganny lenformasyon pour dir, be mon pa bezwen desann anvil mwan pour mwan al fer tel tranzaksyon. Mon kapab fer fer li dan lakour, mon kapab save time, mon kapab pe work from home, very productive, be selman mon pa bezwen gat letan pour mwan al fer sa keksoz. So wi, sensitization i enportan. I annan ki mon'n koze avek i dir, "O, Minister, nou pe zis esper ganny sa lot bout, sa lot bout, apre nou pou sorti an antye." So that's good, but that's the way forward. Sa ki mannyer piblik pou konnen si ou pa showcase e ou pa montre ou pe fer sensitization. Nou annan de seksyon ki la ek nou actually. Nou annan seksyon library avek seksyon archives. Seksyon archives, nou pe demontre en pe ki mannyer nou'n involve dan fer family tree. Avan nou ti fer manual, konmela nou annan en software ki ed nou pour generate bann family tree en pe pli fasilman. Ou pran sa form ki la, nou met ou non la, ou met lo kat idantite, ou met ou non la. Prezan lo kote la, i vin non papa, non manman la. Prezan kot ou papa la, i vin son manman, son papa la. La kot ou granpapa, i vin son manman, son papa, ou granmanman, son manman, i ale koumsa. Nou input li dan en computer, dan en progranm lo computer. Nou input tou sa bann lenformasyon ki nou fer resers, apre computer i generate sa pou ou. I generate sa pou ou. Prezan i depan ki grander ou fanmir i ete, parey sa i pti sa enn. Se legzanp, me selman i annan bann ki bokou pli gran, i pli gran ki sa, i kapab pli gran ki sa. Se legzanp sa. En pe pli accurately osi, nou kapab dir. So, kantite letan ki nou ti fer lontan pour fer sa bann family tree in redwir atraver sa software ki nou annan. E nou pe demontre sa ozordi. Nou osi pe ankouraz bann dimoun ki fer piblikasyon, bann oter, pour vin vwar nou. Nou annan bann servis ki nou ofer kot library, ISBN ek ISSN service. E nou osi pe demann bann kliyan, zot kapab donn nou, dapre lalwa, zot sipoze donn nou en serten kopi fizik, me osi nou pe advocate pour zot donn nou bann kopi digital, akoz nou sistenm kot Libreri Nasyonal i fully digital, so dimoun ki anvi akse nou koleksyon nasyonal, zot kapab pas kot Libreri Nasyonal e zot a war bann servis ki nou ofer laba. Nou trwazyenm keksoz nou pe demontre lo nou nouvo platform ki nou'n lanse pa tro lontan, me sa lannen, i Seychelles Cultural Encounters, ki nou'n met tou nou bann leksperyans ki nou ofer anba Lenstiti pour Kiltir a laporte piblik ek bann viziter aletranze. So lo sa platform, ou kapab akse a bann servis, pey ou tiket online, book ou leksperyans ki ou anvi, well in advance. E osi nou fer en nouvo servis ki tou bann piblikasyon ki nou pibliye anba Lenstiti pour Kiltir, ou kapab aste li online, e i annan en service delivery ki vin avek, so ou kapab kot ou biro, ou dir kelkonk mon bezwen diksyonner Kreol, e la ou pe mazinen pour ou deplase, non, ou al lo Cultural Encounters, ou order, ou pey ou diksyonner, e i ganny delivre kot ou lofis. Sa se enn bann nouvo inovasyon ki nou pe anmennen kot Lenstiti. Ki sanzman ki sa in anmennen dan fason ki zot fer zot bann louvraz? In fer li en pe pli fasil, met lenformasyon a laporte plis dimoun. Sa ki nou manda fer, se ki sa lenformasyon i sorti, bokou dimoun i aware ki nou annan sa servis, e pour sa ki nou pe servi teknolozi plis. E osi ed konservasyon, akoz vi ki nou pa pe manipil bokou bann dokiman over time, nou pe ganny en software ki tou nou bann dokiman i ganny digitalize, tousala i ede avek konservasyon osi. Kalite bann nouvo teknolozi ki Planning li menm li pe servi, ki mannyer sa i ed zot dan zot louvraz? Premyerman, nou annan en sistenm internally, Planning Authority Information System. I basically sa software ki i kolekte tou lenformasyon. When en agent, en architect, i fer sir i submit lo sa sistenm ki la, so that apre i ganny dispose kot tou bann referral agency, parey lasante, lanvironnman, departman transpor, pour zot met zot komanter. And it comes back in the same system pour Planning konnen ki bann komanter ki bann la in dir. Apre, from there, konmsi i fer nou fasil, dan plas fer dokiman, print li out, i fer ou gaspiy en ta letan. Plus, si ou annan en sistenm koumsa, ou pa pe perdi lenformasyon. Tou lenformasyon i la. Whereas si ou pe print out, i annan en gran sans ou pe perdi dokiman. Parey la, nou annan en bon pe issue ki ti annan avan, perdi file. E right now, depi ler 2016, sa software in konmanse, nou annan tou lenformasyon digital. So that si ou anvi vin rod en lenformasyon, it's already there. Bann previous decision as well, ou konnen deza la. Si ou annan en kontrakter ki pe met en commencement notice pour konmans son travay, still in the system menm. So this way, konmsi nou kapab keep track of everything. That's one part of it. Apre, ki nou'n fer, nou annan nou bann drone ki nou servi. And drone i ed nou dan de landrwa. And i pour bann land use planners, or urban planners. Kot, sirtou la, right now, nou web GIS, i pe servi en limaz from 2018. Only certain areas, so. Be, ek sa drone ki nou annan, i kapab ganny bann latest information pour nou kapab fer plis desizyon as well. Apre nou annan kot nou Development Control Unit, Kot fer krwar i annan serten site ki pa pe ganny, i pa accessible. Nou servi nou drone, nou ale pour nou verifye ki mannyer site i ete, ki leta i ete, so that nou kapab fer en better decision as well avek, mannyer ou kapab dir, ou deza annan tou lenformasyon dan lanmen. That's one part. Apre nou annan nou bann softwares as well, kot seksyon enzenyer, which is my department, pour ed nou fer bann analysis en pti pe pli normal. Par egzanp, dan plas servi tou sa ki la, nou konnen nou annan en software, nou fini devlop, nou vini zis put everything in it, and nou ganny nou rezilta as soon as possible. Dan plas asize, kree en ta dokiman, everything. So that's one way as well. Apre nou annan lezot keksoz dan nou arsenal pour nou ede, pour ganny desizyon pli normal. Dan plas, par egzanp, nou annan en deal ki apel concrete test hammer. Before nou ti bezwen koup sa concrete from a concrete slab, let's say, bezwen anvoy kot SBS, peze, spend tou sa letan pour nou ganny rezilta, pour nou fer nou desizyon kot planning. But right now, nou annan en device ki ou kapab zis senpleman peze, and then ti analysis ki ou bezwen fer, but you know you're getting your information right now. Dan plas spend tou sa letan. EPS in pandan wikenn organiz enn zot bann rankont pli enportan, kot la in annan de eleksyon. E parmi zot in osi koz lo zot lakonplisman, zot bann defi. Zot in osi koz lo proze CEPS House. Ozordi, meeting pli enportan ki CEPS i annan pour fer pandan lannen. I sa meeting kot son bann manm i kapab egzers tou zot pouvwar. E apre 3 an ki nou ti elekte en board, la in ariv sa moman pour bann manm non selman zwe sa rol accountability, sa rol sirveyans, kot zot swazir lekel ki pou vin donn bann policy direction Sekretarya CEPS. Savedir bann manm i egzers zot pouvwar pour zot elekte sa set manm ki pou vin lo board. E zot, zot pou annan en manda ki konmanse an Septanm sa lannen pour sa prosen 3 an. Sa set manm, zot pa la pour travay zis pour CEPS. Zot la pour travay pour sekter sosyete sivil dan Sesel. E se sa rezon akoz i annan sa legzersis eleksyon. Se sa rezon akoz i enportan ki bann ki ti la i osi sed laplas, me ki i osi annan kontinite. E nou meeting, en meeting anyel ki tou NGO i bezwen fer, nou CEPS nou bezwen lead by example nou osi, kot bann manm i ganny sans poz kestyon, fer bann klarifikasyon, vwar bann achievement, vwar ki mannyer larzan in ganny servi, larzan ki reste, pourkwa e akoz, akoz nou bann non-profit organization. Alor, an bref, sa meeting, sa rankont pli enportan kot sa group dimoun ki annan plis pouvwar dan CEPS i egzers zot drwa e zot swazir en group dimoun ki pou travay pour zot, ki pou supervise CEO dan son louvraz e asire ki li osi, dan manda ki in gannyen, i pe delivre. Aktyelman, nou annan nou 46 lasosyasyon ki an ord. Me an tou CEPS, i annan li 80 manm ki afilye avek li an se moman. Parmi sa bann manm, i annan pa ankor fer zot AGM, i annan pa ankor reelekte zot komite zot osi, alor zot dan prosedir pour zot vin compliance. Me i osi annan detrwa parmi sa bann lasosyasyon ki pe deside pour zot arete, pour zot fermen. Bann lasosyasyon i pa ganny kree pour leternite. I ganny kree pour en moman partikilye, pour adres bann problenm partikilye, pour vin ek bann solisyon spesifik. E i annan nouvo lasosyasyon osi ki pe leve. Dan nou sekter sosyete sivil an zeneral, i annan apepre 200 mouvman. Ladan i annan bann lasosyasyon sportiv, bann lasosyasyon kiltirel, i annan apepre en santenn zis pour sosyete sivil, e ladan i annan 80 ki aktiv e enplike avek bann travay ki CEPS pe fer. Sa 29 ki'n vote, lekel zot? Sa 29 ki'n vote, se sa 29 ki an ord. Savedir zot pe meet tou bann kriter. I annan ankor ki ti kapab la pour vote, me ozordi, pour en rezon ou en lot, zot pa'n prezan, e pour nou sa i en tre bon siny, akoz i en amelyorasyon kot nou ti pran apre COVID, ler nou ti annan bokou lasosyasyon ki pa ti ankor kapab vin egzers tou zot drwa. E lakantite dimoun ozordi ki nou'n gannyen pour AGM, i en siny kler ki nou landrwa i tro pti, E o pli vit posib, nou bezwen sorti al dan en landrwa ki pli aksesib, e se sa rezon akoz CEPS House i enportan, i nou proze pli enportan pour nou adrese pour lenfrastriktir e anmenmtan kiltiv, rekiltiv, redinamiz sa lenportans volontarya pour ki ler lenfrastriktir pare, volonter osi i annan landrwa pour li kapab egzers son drwa, pour li fer son kontribisyon. Nou annan tou, nou annan dimoun sorti La Digue, nou annan sorti Praslin, e mazorite i sorti Mahé. Aktyelman, nou napa bokou lasosyasyon lo Praslin, La Digue, apepre en douzenn ki an ord, me i annan bokou bann mouvman. E la, enn nou prosen letap travay, se mont lo Zil Pros pour nou al vwar ki mannyer nou pou asiste zot, pour zot anrezistre ofisyelman. E ler nou dir i annan 29 ki'n vote, i osi annan serten dan lasal ki zot, zot pa'n avans devan, zot in swazir pour lemoman akoz zot pa'n konn bann manm ase. I toutafe normal akoz i en drwa demokratik ki zot zwe. E parey zot in trouve, nou napa okenn vot ki'n gate dan lepase, nou ti abitye annan, me la bann dimoun i plito fer sa swa pour zot abstain e pa egzers sa drwa e respekte desizyon ki lezot i pran lo zot behalf. Msye Lawrence, ti osi annan eleksyon en Credential Committee, komite kredansyel, petet zot pou dir sa an Kreol. Kwa sa komite, ki son rol? Alor, apard board, nou annan en Credential Committee. Sa se premyerman en diversifikasyon pouvwar. Savedir i annan en lot komite endepandan avek board ki li i verifye bann laplikasyon pour vin manm CEPS. Me anmenmtan, i annan bann lezot dosye ki nou kapab donn zot, ki nou donn zot pour travay lo la. Me apard sa renouvelman e nouvo laplikasyon, zot osi fer bann rekomandasyon lo bann prosedir, bann kriter ki nou bezwen vwar, revize pour adapte avek moman aktyel. E pour nou, sa bann diferan komite, kot bann dimoun i vote, i swazir bann reprezantan, i bann preparasyon, tousala se bann semen leadership pour ki nou bann dimoun i kapab pran bann rol dan lasosyete e partisip dan nation building, konstri nou nasyon pour nou vin enn ki pli meyer. Credential Committee i ganny reelekte tou le 3 an, e sa lannen, in en lannen eksepsyonnel akoz nou'n annan sis kandida, nou'n bezwen senk. Dernyen fwa ki nou ti fer eleksyon an 2021, nou ti napa ni menm senk kandida. Alor deza, menm lo lakantite kandida ki nou'n annan ozordi, bann pos ki pe ganny konteste, i montre en progre ki nou'n fer. De pe debout pour chairperson, de pour vice chair, sis pour ordinary member, kan nou bezwen zis trwa, sis pour Credential Committee. Alor, i montre ou kot nou bann dimoun pe pran plis bann challenge leadership, zot annan bann kontribisyon pour fer. E sa ki enteresan dan sosyete sivil, ler ou pran sa bann pozisyon, ou pa vin en sef, ou vin en serviter. E tou bann dimoun ki'n partisip dan eleksyon, i annan en plas pour zot, i annan en plas lo en komite, lo en lot komite pour nou donn zot en responsabilite. E sa i fer ki zot parkour leadership i kontinyen agrandi. Credential Committee, i annan senk manm. Lasanble i elekte son senk manm. Apre sa senk dimoun, zot swazir enn ladan ki zwe sa rol chairperson. Akoz sa rol chairperson li, i prensipalman pour chair sa meeting, epi sak AGM i donn en account. Si zanmen sa chairperson pa la, i annan en lot ki pran sa responsabilite. Alor, i osi en responsabilite partaze. Me apard Credential Committee, nou osi annan lezot komite. Nou annan en lot komite ki tre enportan, i apel Selection Committee. Li i la pour selekte bann dimoun ki al aletranze, oubyen ki al lo bann board, ki annan bann responsabilite spesifik. Me li pa en board ki ganny elekte dan AGM, i en board kot bann manm i anvoy zot nominasyon. Si nou annan plis, la tou sa ki met son nominasyon i zwenn, me sa enn ki la, aktyel, i desarz son responsabilite pour apepre en an edmi, savedir i annan ankor apepre en an edmi pour li desarz son responsabilite. Ki zistans CEPS House? CEPS House in ariv li dan en faz tre enteresan, kot nou pe aprezan apros bann kontrakter e bann diferan lenstitisyon finansyel, kot nou pou pran en premye bout larzan pour nou konstri sa premye faz. E avek fundraising ki nou'n fer, larzan donasyon ki nou osi gannyen pour CEPS House, nou pou kapab secure en loan pour fer sa premye faz. Sa i ekspekte konmanse avan lafen lannen, e nou espere prosen AGM nou pou fer li dan CEPS House. Alor, CEPS House i ganny en bout later avek gouvernman, an alan Perseverance, zis apre lekol Trotters, e se la kot nou pou annan nou lespas pour nou sekretarya fonksyonnen, me osi lespas pour bann lezot NGO. E se a sa staz ki nou pe antre, parey propozisyon in arive ozordi, kot nou envit bann NGO osi ki anvi secure en lespas e ki annan larzan pour zot vini e propoz kantite lespas zot bezwen, e zot a kapab fer sa kontribisyon e secure zot lespas dan sa building pour en serten kantite letan dapre zot mwayen. E CEPS House, byensir, la pour deservi lakominote, deservi tou bann NGO, e sirtou asire ki nou bann group minoriter, nou bann dimoun aze, nou bann dimoun ek dezabilite, i kapab fasilman akse bann servis. Akoz la kot nou ete aktyelman, i pa neseserman landrwa pli ideal. Ozordi tousel, nou annan sis lasosyasyon ki pa'n kapab partisipe akoz zot pa kapab mont isi anler, napa lift, napa escalator. Alor, deza sa i poz en problenm pour nou fonksyonnman. Konbyen i ekspekte koute proze CEPS House? Alor, premye faz proze CEPS House, i pou kout anviron 5 milyon roupi. Sa i pou donn nou en gran lasal konferans ki nou pou kapab fer li vin kat training room oubyen kat meeting room. I pou osi annan de lasal training room. I pou annan fasilite pour bann dimoun ek dezabilite lo ground floor, savedir pa pou en problenm si zot bezwen mont peron. E lo premye floor anler, i pou annan bann lofis sekretarya, ek en lofis anba osi, si zanmen i annan dimoun ki pa kapab mont anler. E byensir, i annan prospek pour met ankor en lot letaz lo la, dapre demann e mwayen ki nou annan. Dezyenm faz, i ankor de lezot bout ki bezwen ganny fer, me selman nou pou proceed faz par faz, e premye faz ki nou annan pour fer, i pou anviron 300 met kare. Bann NGO ki annan mwayen e ki bezwen lespas, i pou kapab commit en sonm larzan, e sa i secure li son lespas pour son prop fonksyonnman. Sa i en propozisyon ki nou'n gannyen ozordi pour nou fer li en open bidding pour tou bann NGO ki anvi vini. Akoz si en NGO i anvi li menm li pran son loan, par egzanp, pour li secure en bout lespas, i pou kapab vini, me lenportan se ki ler travay pe konmanse, sa finansman in pare. Plis ki en korperativ, akoz nou fonksyonnman i en fonksyonnman ki ganny anrezistre legalman e nou pa fonksyonn pour fer profi. Me i annan en konponan dan nou fonksyonnman ki apel lasosyasyon. Savedir nou asosye nou nide, nou asosye nou resours, e tou sa ki vini, ki asosye, i asosye atraver son mouvman, pa sa endividi. Demen li ki kite dan sa lasosyasyon, se toultan sa lasosyasyon ki annan sa premye plas. CEO i sanze, CEO i pa kapab al ek okenn lekipman. Chairperson i sanze, i toultan propriyete sosyete sivil. Alor, se sa rezon akoz i plis ki en korporasyon, personn pa ganny en benefis direk ladan, moneter, me se toultan sa lasosyasyon, sa mouvman ki li ki shareholder, ki okip sa byen ki sa landrwa i pou annan. Se la ki nou termin progranm News Extra pour sa semenn. Mersi pour ou ki'n swiv. Prosen randevou i Zedi.